Тӑххӑрмӗш тата 11-мӗш класс пӗтерекенсен патшалӑх аттестацийӗн хушма тата тӗп тапхӑрӗсен пӗтӗмлетӗвӗсем хатӗр. Вӗренсе тухакансем экзаменра лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ. 2015-мӗш ҫулпа танлаштарсан 100 балл пухакансен йышӗ ӳснӗ, экзамен тытайманнисен шучӗ чакнӑ. 2016-мӗш ҫулта Шупашкар хулинче 6000 ытла ҫамрӑксен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Экзаменсем 11 вырӑнта иртнӗ. Кашни вырӑна 300-шер ҫын кӗртнӗ. Кӑҫал 9-мӗш класс пӗтерекенсене экзамен панӑ вӑхӑтра пӗрремӗш хут видеокамерӑсем сӑнаса тӑнӑ. Математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе экзамен тытакансен кӑтартӑвӗ савӑнтарать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тивӗҫлӗ балл пухайманнисен йышӗ икӗ хут чакнӑ. Кӑҫал чи анлӑ сарӑлнӑ предмет обществознани пулса тӑнӑ. Ӑна 2300 ытла ҫын хӑй ирӗкӗпе суйласа тытнӑ. 9-мӗш класран вӗренсе тухакансенчен 1174-шӗ информатика, 1800 яхӑн ҫын географи предмечӗсене, 11-мӗш пӗтерекенсенчен 674-шӗ физика, 362-шӗ истори предмечӗсене суйланӑ. 100 балл пухма пултарнӑ ҫамрӑксен шучӗ пӗлтӗрхинчен нумайланнӑ. 31 вӗренекен чи пысӑк бала тивӗҫ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, чире пула ытти пӗлтерӗшлӗ сӑлтавпа килейменнисем тата иккӗлӗх тытнисем экзамена авӑн уйӑхӗнче ҫӗнӗрен тытма пултараҫҫӗ.